Aji toh baba khan laga day ase. Etu howa ne duita point kotha kobole mon ase. Aro etu kotha nakoa agete baba khan kiman ase moi wish kuri ase, Happy Father Days. Toh baba ekta tule ghor te good example karne thakibo lage, bad example nohoi kena. Apni family ekta te baba hoi kena bad example karne thakishe koile toh apni hodai modu khabo, hodai chu kuri kena berabo, hodai misa kotha koi kena berai thakibo. Ena hoishe koile toh apni laga bacha, apni la family khan toh khushi para thakibole napare. Ghor te baba nakhora age te khana khai lobo. Baba nakhora age te moi khan berai jabo. Baba nakhora age te khumai jabo. Eneka family tu hodai bhabna kure. Kile mane khai kena khorai kena khana khabole nade, khumabole nade. Etu karne family tu bia baba ekta thakishe koile hodai mon dukh para thake. Aro maiki bacha khan sob para, "Oh, etu baba tu mori jaile bhal hobo," ena bhabna kure. Baba tu namori jaile bhal, baba tu long life thakile bhal, ena nohoi na. Joldi mori jaile bhal hobo. Bacha maiki khan moi khan ke emana torture kuri thaka lab tu, eneka mari mara kuri thaka lab tu na, colony manu khan logor sorom hoi jaise na, eneka he bhabna kuri thake. Etu hua karne apni baba ekta hoi kena thakishe koile toh, but apni ghor te ekta baba hoi kena thakishe koile toh, apni laga bacha maiki khan, apni la family khan karne apni toh ekta good example baba ekta karne thakibi. Apni mori jaile bi baba tu ena thakishe o, ena bhal thakishe o, ena modot kuri thakishe o, ena morom kuri thakishe o, baba tu le bishi bhal thakishe o, ena kobole karne. Baba tu ena bia thakishe o nohoi na, baba tu bhal thakishe o kobole karne. Bhal, good example baba karne hobi de koina, modu kha nohoi kena, aro misi misa mara mari kura baba nohoi kena, ekdam good example karne baba hobi de koina moi etu koi di ase. Kun para khai thaki ase, kun para mari thaki ase, bacha maiki khan de, aji la Father Days la na, aji laga Father Days de apni la bacha maiki khan etu khan sob yaad kuri kena apni bia baba ekta thakishe koile toh ekta good example laga baba karne apni putli kuri lobo de koina etu bi janai di ase. Aro moi once again moi wish kuri ase, Happy Father Days. God bless you all the fathers.